Братаны, өткенде Египетке жіберген скибиди туалетің жосқа қадалып қалды ғой, братаны. Неужели мына скибиди туалетіңді қазанына базаға жібересің, жаулау болады, е? Өткендегі ол Египетке жіберген сәл-сәл қате-қате істелінген етін. Және де олар көп болды ғой, білесің ғой, сол үшін жеңіліп қалды. Абайла, абайла, скибиди профессор, менің планым дұрыс еді негізі, бәрін алып соттап түрмеге қамап, ойшы мемай, түрмеде шірту керек еді ғой, короче. Ой, сен деген қатырасың, е, олар саған беріле салатын адам болса түрмеде. Жоқ, олай болмайды. Олардың бәрін жойып қырып, бұл әлемнен жоққа жіберу керек, дұрыс па? Базар жоқ, дұрысы дұрыс шығар мүмкін, бірақ мынау именно мына скибиди сенің отады деп кім айтса қалды ше? Бұлды білмейсің ба не кім екенін? Бұл от шашар. Кім? От шашар. Қандай жар жар? О, ақымақ, мен саған айтып отырмын ғой, от шашар ол, от шашар. Отпен демалады, отпен жандырады, отпен пісіреді, ойшым жетүйде тартынан, түсіндің ба? От шашар дейсің ба? Ой, базар жоқ, от шашар болса от шашар жыр, онда қысқаша дракон деп қою керек еді ғой. Дракон мракон деген ондай небылицаларды айтпай ақ қой маған, түсіндің ба? Бұл конкретно скибиди от шашар туалет. И че осы жеңеді деп ойлап тұрсың ба не? Жеңуін жеңбеуін өзінен сұрамаймыз ба? Менен сұрап отқаның не? Пролиция скибиди, жауап бер өзің, от шашар. Не ал дейсіңдер, түсінбедім, ұйықтап қалыптың, ренжімеңдерші, не деп атыр едіңдер? Мынау сен натуриумы жеңеді деп ойлап тұрсың ба, профессор? Мен планымды істей салайық, ең дұрысы, братан, көріп тұрсың ғой, ойымы ұйықтап қалған ғой. Көпсіз боқсыз, ол ұйықтап қалса да оның от шашар деген аты бар. Егер де от шашар қазір қолынан келмесе бірдеңке істеген, ондай болса өзім барам келесі рет. От шашар, егер де қазір барбада базан жаулап алмаса, қазір жері батқан. От шашарыңды бар ғой, сен құйрық шашарғы жөрім, түсіндің ба? Не ал дедіңдер, естімедім. Кешіріңдерші, ұйықтап қалыптың тағы. Мынау деген, майы, вообще ақмақ скибиди туалет қой. Братан, қадалатма, отвечаю бар ғой. Давай ставка тігейік, ол отылат деп айтамын мен, сен не дейсің? Мен отылат деп айтамын, бұл менің творение, өз творениемі, 100% сенімдімін мен. Все, давай, братан, бір айлығымды қоямын, короче, бір гонорарым қоямын. Егер де сен, короче, мынау скибиди туалетің жаулап кетсе бар ғой, мен саған бір гонорарым беремін. Сенің бір гонорарың екі не ғой, туалетный бумага қуасың ба, не қалам мен? Че, конкретно, конкретно, спорласасың ба? Бопты, давай спорласамыз, екі туалет не умагаға спорласыз алысың, короче. Ладно, ондай, көреміз. Давай, от шашар, бар ана базан жаулап қайт. Егер де сен жауласаң, онда мен екі, не дейді жаңағы, туалетім, туалетный бумагамды берем. Ал сен егер отпасаң, онда мен тағы да екі туалетный бумага отып аламын дегендей. Все, давай, боссың, бара бер болды. Мен мысалы оттым да, мысалы мен отсам, егер профессор екі туалетный бумага алады, мен не алам сонда? Маған не қалдырасыңдар? Маған да бірдәрсе берсеңдерші. Саған ештеңке жоқ. Отсаң саған победа зато. Онда бармаймын мен, қуасыңдар ма? Барғым келіп тұрғанда жоқ, тем более. Жарайды, ұйықтай берейінші, мені меш әдетпеңдерші, өтініш, мақма. Тоқта, егер де барып көр, жеңбесең, онда екі туалетный бумаған біреуін саған берем. Жарайды, мақұл, келсем онда. Қаққа бару керек, түсінбедім, басын айтыңдаршы. Короче, бар ана причалға, сөйтіп сол базаны маған жаулап кел. Боссың болды, от шашар скибиди туалет. Болады, болды, мақыл, кетті мен, давайте. Дайында екі туалетті бумагаңды, албасты полиция. Райан, айттым саған, ерекспе, братан, мен де бізді изгнать етіп жіберді, енді осы жерде охранять ету керек. Кімдер скибиди туалеттер кек қалмасын деп осы жерде қарап тұру керекпіз ба енді? Білесің ба прикол неде, Райан? Неде? Скибиди туалет сумен келмейді ғой вообще. Біз еще суды қарап отыру керекпіз. Еще суық жел деген жел отыр ғой, натуре жел отыр ғой, прикинь, жел. Ештеңе етпейді ба? Қайдан білесің, может ана тауда скибиди туалеттер жүрген шығар. Олар анандай немен жүзетін ше, ана сумен жүзетін, сондай бір приспособлениялар бар шығар, оларды қайдан білесің? Мен әлі скибиди кеме көрмеген, білесің ба? Әлі көрмеген скибиди кеме дейтінді. Қазір нақта шықсақ, ана братан бізге ұрсат сосын тағы. Не ап шықтыңдар, сендерге бір шықты едім? Суға түсіп кетердім ғой, тірісің ба? Апасян, чүтпа өліп қала жаздадым. Так. Мен капитан. Мен бұл корабльдің капитанымын, короче, түсіндің ба?
бұл қарабілді бірақ қана капитан бары. Мен! Ол, оғадай стрёх раз, кім? Мен! Жоқ, кіндігім. Короче, Райан, мен свистать всех наверх! Қазір біз, короче, балға улап, короче, өзімізге ужин істейтін боламыз, дезіңе? Дезіңе емес пейді? Дезіңе мейлі? Титаник он! Титаник! Титаник! О, кімеді атана, қыздың аты кімеді Титаниктағы? Мэри Джейн, дезіңе? Әлде ғой! Короче, Райан, көзіңді жұм, елестет, біз ұшып баратырық, птицалар құсып, дезіңе? Короче, мен Адел, шын піспет Райаны кеттіге қалағы. Let's go, my friend! Опа! Опа, қалаға кеттім мені! Опа! Қалаға? Е? Күтедір! Бірақ орын бар ғой! Өз бірақ орын! Мен соң осы қалып көтесің бәне? Енді бір қарау көрек қой, омайы! Барасың бәне? Омайды ондайы! Мен де барам, қуасың бәне! Онда, сау, ақау, үйсіп тұрып ал, үйсіп тұрып ал! Жай айдайым, жай! Давай, кет! Давай! Нәр, қақыт кесің қо, бірекен. Отырай бір әчіка тәк бөсін, қарач. Ибонға, ибонға, мұнау деген ваше машина үшінде отырамайсың ғызында, темірлер сұзы темірлерді. Темірлерді қалай ұстайым? Жай, причал қарай барамыз қаз, причал. Опана, опана. Давай, давай, отыр, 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 опана, опана, отсай, отсай. Жүгіріп көл атқанды, суда қалай жүгіріп көл атқанды, мәс саған базыры қатыр. Опана, ибонға, ибонға, ууу, дейсең, опа, опа, ах, ема, айо, Райан, неғы парковат етіп, ох, ема, ой, парковат етіп, ойам, осын айдақ бересі лазың о, дейсең, опа, ой, ема, айо, қайда кеттің, Райан? Әс, күте тұр, күте тұр, қақтан мінсек бұл нақты? Мен құсап мінсей, қас келем, жерес қас келен, оны, братандар тұрғын әжерді. Так, Райан, күтіп алайын қаз бар, ема, бар бана, кімдерден, братандардан кешірім сұрайық, братан ренжіме, скебеде туалеттер сумен кеймейді қой, біз тауға қарап тұрайық ұлтшы депше, ема, натуре бар, осы сұрау керек, сөз айтатын жар, может, сө, давай, давай, смело, смело, дек бөді, қарач, олар қарач, дек бөді, қарач, қақыт, Райаны, причал мына жерде қой, ема, Райан, чотам, баратым, қайдасын мен мәқті, пляжда. Сен қалай шық бөттің бәне? Шық бөттің бәне? Ой, ема, ема, қаз қайтып баратырым бағанаға жерге, ема, ема, ибонқы, ибонқы деп қоймейтесің ой. Ема, қалай шық бөткесіне? Абайлы бөті көрек, мәқті. Ема, ема, бұл деген суға арналған нәрсе ғой, Райан, болмайды олай. Ека, суға емес, бұл везде ход қой, білмейсің бәне? Қалай везде ход, дөңгіліктер жоқ қон? Артында вентиляторын көрдің бә? Бұл жермен жүрге олмайды, қана, братындар ұрсады, ема. Маған бәрі конкретно, мен итәк неге анамдай водный полицейский қыл жерді осы. Ана брата қақ кеттің ғой. Көзіне қарамайсың ба, ұрыт. Ренжіме, братан, ренжіме. Айтама қарап жүр, түсіндің ба? Просто сен нормал жерге тұрып алуын керек әді, нан түсіне ма, жа? Ассалаумалейкум, мен жалғыз деп ойлағандар. Кеттіге. Айдиямайтыкесің, братандар тұрғы қақ разы, ема-айо. Саламалейкум, бауырым. Уағалейкум, әссәлем, қалайсыңдар? Нормаль, нормаль, чотан, братан, не хабар, не шанал, кірсек бола ма? Кіргенде кіруге болады ғой, просто сендер не ақ білдір, сендер наказынсыңдар ғой, сендерге болмайды ғой кіруге. Братан, болмайды деген әңгіме жоқ, сөйлесейік та десең білі ғой, қара мен досым келатыр, қара Райан деген көрінбе, дриптават едет, қара дриптават, ема, ана қақ күттің ғой, ема, кеттің Райан болды. Ассалаумалейкум, браттан, қалай жағдай, мен жалғыз деп ойлағандар, мені шықты, мен жәнде адамдар бар, деймі? Не істеу атысын, Райан, қаз кешірмей қойды, бізді сен кесірінен қайтып кемеге жіберет сосын. Ренжімеңдер, үсіп қалдырып көте салам құрсын. Жайша келдіңдер ма, мен сендерге айттың қой, кемеден мен ұқсатын бермеге жет, түспендер, деймі? Браттан, білмейм, нау ғо, Райан ғо айтты, мен тұрмайым кемеде, анау мұнау сер біза мен айтын. Браттан, нау қазір ашуланса біздің браттан, болды, қана болады дедің, маған бәрбір анау мұнау, деді ғой қарыш, браттан, прикинь. Ма, Райан, бергеш бере, общаться етек екеміз. Сенен мен сөздерім вупор көрмейсің ба не, Дану Гүлбан, ө? Жауап берсе, браттан, сөйле отқын кезде. Көрем ұпор! Ұпор көрмейсің бә не? Қалай көресің сен ұпор? Мисал, кемеден түспе дедің ғо? Кемеден түспе дегенде кемемен бірге келдің ғо мені? Мынау кеме ғой! О кемешік!
А мен саған дәу кемеден түспе дедім ғой, конкретно, не түсісің, не шасыменен бірге бірі. Ой, бай, какая разница, кеме ма кеме, ешік ба, екеуі бірдей ғой. Эй, сендер бар ғой, емайу, екі шигол десе, абына күлепші, не істейміз ена екі шигол міне? Білмей ме, бауыр ме? Вообще тыңдамайтын болып қой сені. Мен білем, мен білем, мен білем, мен білем. Не, не істеу керек, ал айтшы, айтсай, айтсай. Біз жақсылап тұрып. Пицца, суши, бургер, я Энди. Сонымен тамақтандырып, коласын, поласын, бәрін полностью бізге әкеп берсеңіздер, вообще жынды кететін еді. О, мынауың деген енді дұрыс әңгіме, братан, я, нау дұрыс әңгіме, нау. Дұрыс әңгіме, дұрыс әңгіме. Я, я. Сендерге натуре, я, так, жаз, короче, заказ беріндер. Так, 15 тас, 17 баклашка балчық сумен, короче, сон жеп бітіресіндер, ема, конкретно түсіндіңдер ма, е? Да, ну, братан, байтырсы сөйлесе алмайсың, өзім сөйлесейші, братан, мен, ема. Братан, саума алейкум, мен жағызды ойлағандар деп қоймайтысын. Братан, не ғой, братан, ренжімеші, братан, кемеде просто біздің пайдамыз жоқ дегендей ғой, братан, да, досым енді. Досым о, дос болғаннан кейін енді досым осында енді не істеймін енді, братан, дос деген таңдамайды дейді ғой десең, братан, короче, біз анау тауға барып тұрайық лучше. Сол тауда барып пайдамыз көбірек болады, кемеде туалет тірек баса дегендей. Айтып отқан сөзіңде жәнің бір негізі бар ғой. Айтпақшы, сол анады үйдің ішінде не метеорит бар еді, соны ақпендерші бері қарай. Қандай метеорит, братан? Бір метеорит бар, соны ақпендер, короче, ема, физган мен ұстандар, өздеріңіз тамандар, әлсе жынды оқып кетесіңдер, радиациясы масқара. Все, принял, так точно, сер, кеттік е, Раян. Ха-ха. Жүр, артынан ер, тастай сал ол кемен, керек емес ол кеме бізге. Қалай, машинасыз кетемін, мен қуасын ба? Машина емес ол кеме ғой. Жүр, ана яқта, короче, ема, метеорит бар дейді ғой, метеорит қолмен ұстамандар дейді, сол метеорит әкеп тастайық, братанға, болса мен бізді босатады. А ну? Точно ма? Ана үйдің ішінде дейді ғой, ем, физган мен стандарт ақпайды, қазір физганын алайын. Онда ма кемені тастасақ болады екен ғой, ойбай, ема. Тастай сал, ем, не істейсің оны, ема, айо. Так. Нормально машинаға отырмаймыз ба? Так, тоқта, қаяқта ол, ема, метеорит дей ма, ема, айо. О, мынау ғой деймін, конкретно. О, ойбай, ойбай. Ема, наған, ох, ема. Наған жоласаң, прикинь, ойбай, радиация. Радиация көрдің ба? Тоқтана, физикал емес. Не, ма, метеорит. Ма, метеорит. Соға метеорит, на. Бірінші көріп тұрмын. О! Ойбай, ё, өзінен ұшады екен, на, айдың жүзіндегі метеорит қой, на, көрдің ба? Ойбай. Күте тұр. Ай, ё, ма, ё. На, физикал мен ұстау керек, болмайды екен, короче. Опа, осыны апарып берейік, ана, братанға болды со мен, короче, ё, ма, ё. База жоқ, оп-оңай нәрсе ғой, мына что-то бір түрлі емес па? Камон, бейби, бейби, камон, қайқтасын, ойбай, ойбай, нау кім е? Йо-майо, тоқта е! Ана, тық қой еге, метеоритте, йо-майо! Давай, тық қой, күте тұр! Нау кім е? Түсінбедім? Жүре, сөйлесіп бастайық, қыз! Ассалаумағалейкум, мен жалғыз деп ойлағандар! Міне, мен далаға шықтым, мен жалғыз емесім, жанымда адамдар бар десең, е? Қалай жағдай, кімсің сен, Дану, сен скибиде туалетсің ба, не? Мен шәдетпіндерше, ұйықтаватырмын мен, ваше. Қуасың ба, қаяқтың ұйықтағаны, барды үйіне барып ұйықта, бұл білесің ба, кімнің жері, бұл вашетті камераменнің жері, ема, түсіндер ма, дала көзіңді ұртына жердіне, пака не позын олып тұрған кезде. Тоқта, қайшықты жазып тұрып шөтті камераменнің жері деп, түсінбедім мен, қайны, қаяқта көрсетші маған. Мен шекемді оқыдың ба, камераменнің жері деп тұр, мен шекемді көрдің ба? Екке оққан деп тұр, түсіндің ба? Қайда мынауы? Қайда кетті мынауы? Тану күлбаны. Шығасың ба бірге бірі? Қайда кетіп бара жатырсың, өзінше біздің жер жаулап алғысы келіп отыр ма не, Раян? Походу ше, түсінбедім мен, не үшін не деп жатқан ше мұның? Қуады екен ғой. Короче, маған сендердің базаларыңды өлтіру керек. Қазмет базаларыңды өлтіріп келейін, содан кейін әңгіме айтамыз. Мана қайда кетіп қалды, Раян? Йо-майо! Мана не істеп жатыр? Тану Гүлбану, Джеги, мына жерде, нахар, йо-майо, охрана, Джеги, йо-майо. Ема, не отыр мына жерде? Опа-на, давайте, Джеги, оружиямды ала алайын қазір. Ема, от шашып отыр ғой мынау. Ема, Тану Гүлбану, йо-майо. Давай, братан, делай. Мен де қазір көмектесем саған. Тану. Ема. Опа-на, салам алейкум. Давайте, Джеги, мынау крыша шығып алған қалай кетті, ема. Давайте, от шашарды қырындар, ема-ео, от шашып жатыр, ема, давай, теуа, ох, ема, родной, ема-ео.
Не істеу отыр налары, Дану, Гүлбану, спикермендар яма, жиналды, джеге! Ема, не істеу! На! На! Ё-моё, бір спикерменді гасет зат по крышам кетті паратыр! Коли бумага оту керек! Дану, Гүлбану! Ё-моё! Ема! Ох, родной, давай гаси! Е, баспен ротыр! Айтты бумага оту керек маған! Дану, Гүлбану! Родной! Ема! Вот, ё-моё! Мен жасытпеңдер! Кәзір мен сендерді отпен өлтірем! Қайға кетті қалғандар, Кәзір өлтірем бәрін! Бергел береге! Оңбаған десе! Кәзір мен сендердің братандарын бачысын шығар жерем тұрған жерлерінде! Жоқ! Нә! Мә саған! Нә! Өлген жерің болса! Ё-моё! Өлтіріп тастады ма не? Келесі қақты! Бергел ей! Аппақ камерамен! Қақтасын сені! Мә саған, ох, ё-май, аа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 аa Отың бар ғолқа, отыңды от қылам мен сен, тұқты аружанды ауалайын. Отқа от, чотам, отқа от, чотам, отқа от дедім сағаны. Мә, аузыңа сағаны, мә, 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 мә. Ха, өртені ватыр, өртені ватыр, өртені ватыр. Өзе ватқан жоқ мұны өтік соқпа. Желкесін қара, ха, лашара, өртені ватыр. Ох, ем, ох, ем. Өртің мәсіған. Конкретно. Мәсен, мәтсін, бәйе. Мә. Қазір мәт көрістем. Ойбай. Ой, көмек, ойбай, ойбай, от болып жандыр ратыр. Опа, кірша төбесі шығы оласың да, қарыш. Мәса, түсінің бәйе. Отқа от. Ағай, тазың е, еркен. Мә. Уа, уа. Ох, юма, айо, насын шығы оласың, ой, юма. Ойбай. Сен маған келі әтсің ба, сен нан көрдің ба, мұналарын өте амайсын сен, түсінің ба, ойбай, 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 come on, baby, ё-майы, слоты деген страшни, оның страшни, мә, отышар, болдырып алайын, мә, айба, мә, мә, тұрп, болды, өте амайды біздің базаға, мә, мә, ох, ё-майы, а, Райан, мә, чё там? Давай, дел тетеміз, жару керек, дән аузын жару керек, аузында газы бар екен е. Чо там, пулемет! Нәсі? Нә? Нә? Өлетін түрі бар ма, ешек не? Чо таше, бірақ мен атқыл оқтарын бәрін жеп қой батыр анау. Соғы, қарнаш ма бір бәле қойдым соғын қарағанды? Мә? Или аузына дәлдегенден кейін сонда өп отыр ма? Мә саған бетіңе, мә саған. Мә саған. Мә саған. Чо там, барабанный перепонг минус па? Мэ! Ой! Мэ саған! Кетті! Уаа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 
нормально, нереально. Айдала ашур жер. Ё-моё. Каз баратрам. Камон, беби. Беби. Не саган. Не саган. Не. Не. Кэн хақтану. Бергел, камон, беби. Камон, беби. Уэзін камон, беби. Түсіндің бе? Ааа. Ойбай. Не. Ааа. Ойбай, бізді базан от болып жандырып атыр. Өртегіш десе, өртегіш. Ойбай, ойбай, ойбай. Мәсі. Ұстал қалды. Ох, ё, мен білем бұған мұзды оружиямен ату керек. Бұңбаған десе. Мәсі, ода боқпен атам саған. Мә, малдың тезегімен атам саған. Мә, ай. Малдың тезегі өзің тезегіңді айтып отырсың ба? Мә. Мәсі. Мә, фу, ё, ойбай, ё! О, бір суға түсу алу көрек, ё, денем бәрім ұстық бұқпатта әпсе. Ох, ё, судың ішіне дейін жандыры. Мә, саған. Сасыл атсын сен, отшашар, скебеди. Мә, саған. Мәне, бергел бір. Бергел, мә, саған, ё. Ох, ё, маған. Мә, саған. О, ойбай, басқа жақат отыр, о. Қашып көте өрік. Полюбом ұстау алам. Мә. Ойбай. Ой, майын судың ішіне дейін өрте батыр ғой. Ондай болмайды ғой.
судың ішінде қалай өртенеді, су деген өртенбеу керек. Қараш баратсың е. Мә! Бергел! Отшашар! О! Ах, ё-майо! Ах, кету керек! Ах! Так-так-так-так-так! Опа-опа-опа-опа! Ах, ё-майо! Қақ кетті, ё-май! Ах! Ё, жесткий противник болтын! Ах, яна контейнердің артына барып алу керек! Наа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 a Таппайды мен, сүйе! Көрдім! Ааааа! Көрдім! Ох, ё-май! Қалай көріп бұтыны мен, ё-май! Сен әр шағыңды білем, топой! Қақ ет қот! Мә саған! Ох, ё-май, бәле болтынау! Опана шегіріп алайық, осы жетен шақ кет амаймыз! Ох, ё-май! Ема! Осы жерді полдысты өртейіп қасталасын. Өрте амайсын, өрте амайсын. Өрте алам. Өрте амайсын. А, көрк қойт мен. Дану, Гүлбану. Қатты жүрлетін бәлі екен ол. Мә, жеге, я. Ай, бітірдіңді қолымда шаруамның бірін, ай. Ойбай, ойбай, ойбай. Тоқта. Аншын егіріп ал керек, көрмей қалат мен. Ай, қатты жүгіреді, ішек десе бар ғой. Қазі өртейін біртін деп. Ааа, үйді өрте батыр. Ойбай, ойбай. Ё-майо. Жоск үйдің үшін өртеп ұста батыр. Мен сен жерде де мәлі батыр ғой. Әсің! Әсе полысы өрдейді! Лашара десе! Нә! Так, на оружалар жейін бейді! Ох, ё-майо! Па, бәлі олдың ана! Үздеме қалаттып! Қазір мен сені өлтірем! Сө, мен точно таппайден, мен нереалі жерде тұрым мен табуғашы! А, ё, қақты көркөй! Ишек! Қаз, мен сен сазайын тарттырам қазір! Қаз, қоятыр! Неса! Ох, ёма, муз против лот! Лот против муз! Камон, беби, камон! Опа, судын астымен қашып кетеміз ғой, тез! Хәәә, көрдіңдер ма? Мен аққалаға айналып кеттім, я, мен отпен шайға шыралмайды та! Опа, дейміз да қашып кетеміз, так! Ох, ёма, көріп қойып отыр! Чо там, ёма, йо! Көрдің ба, я на что способен, дейді ғой, ёма! Уаа, қара, шып кете берем мен, хә Опа-на, мен артынан жете алмайсың даже, ё-майо! Ох, ё, мұздың күші деген осы! Қаз мен бұны бар ғой, жеңем осы мен бар ғой. Қайда кетті анау? Е, жоқ бұкетті анау? Қайда кетті анау, е? Ах, ё-ма, мұна яқта тұры кесің ғой, е? Ч-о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 -
Қайда кетті? Суын ішіне кіріп кетті, йо-майо. Суын ішіне әңгәз тауып алам сені. Жоқ суын ішінде, Данук. Мәә! Мә саған. Мә! Судан енді тығылайдың бұл жерін ақпада кетіп атсың ба? Ға! Мұзық балдың ба? Мә! Мә! Ох, йо, қайда еш бір? Ах, ты! Мә саған. Мә саған. Йо-майо, қат секреді екен ен ауы бар ғой. Мә! Давай, родной! Кыды отыр мені қайта-қайта! Кас-кас-кас, қон! Мә! Йо-майо! Секре верме, давай, бір орында тұр! Еркексің ба? Мә саған! Еркек емессің ба? Мә! Еркек бұл қазмесе өлтірем! Қақтасың ек! О, мұз бок кетті, қарандар! О, жоқ бок кетті, йо-майо! О, айыр жүбіргесің ой, емі! Райан қайықты, Райан аман есен ба, йо-май! Ан, Райанды көрдім! Қазір Райан, мисам баратырып кетір!
Так, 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 так. О, Раян, қалай жағдай, аман есенсің бе? Нормально. Қуасың ба, тұрысың ба не? Түрі болмағанда шиомағынан айыр жүргесің ғой, ол от мен мұз. Атқа асында бақыт, биомайымна да күшім бар ғой менде, ема мұз құлатын. Ема, бақыт кезінді. Құтқарамды білесің ба, не істедім? Не істедім? Жүрсің еш? Жүрік белі әтірім, чотам. Танктар ма не, Дану Гүлбан, танк менің дәші. Ой бай, көрдің ба? Құасың ба? Мә, саған, айтпайсың ба, йо-майо, мен мұзғы жердің ғой бәрін, Райан. Ладно, ничего страшного, қаз қори шақырамызда сөйтіп, аман езен қыламыз ғой. Қой, құрсы. Құрықта келу көрік. Сол ғой. Жодан болды ма, бітті ма? Бітті, бітті болды, бәрін айыртсады ма, қори шақырай қыл. Ал, жеге жодым, сіздерге бүген анымай кереміздерімізді.